Soo, un wan ekj die nu mol wudd froagen, what's the secret to happiness? Waut es daut Jeheemnis, daut du kaust jlekjlich sennen em Läwen? Man, happiness, ekj weet nich, es werkjlich, es daut eene, waut happiness jeft? Ekj jleew nich. No. Ekj jleew, wan du een purpose hast em Läwen, daut es een grootet Dinkj. Wan du something hast, wua du kaust opp han schaufen, waut du fa een greater good serving deit, waut du nich best fa die selfst. Exactly, fa die selfst waut halpen deit, oba waut du veleicht fa aundre Menschen uk Goods deit. Jo. Ekj jleew, daut moakt die jlekjlich. Veleicht nich onbedinjt happy, oba jlekjlich. Jo. Jo. Waut wurscht du sajen? I mean, fa mie wudd sennen, jo, lieren Tofrädenheit to äwen. Wäajen, ekj hab mol jehieet to sajen, daut wie sent aula met jewesse Dinja jebuaren, jewesse skills, veleicht even, woo wie läwen. Oba een Dinkj, dee Menschen, waut veleicht uk, waut daut gaunz baste, de gaunz baste Koaten em Läwen haben, sent dee Menschen, waut kjennen met irjentwaut tofräd sennen, nich? Ooda daut es de baseline, ekj weet nich, waut ekj wudd sajen, de baseline happiness es sea huach. Soo, ekj weet nich, du woascht veleicht mol jehieet haben, soone studies sent, waut de Menschen, twee Menschen, waut de, eena haft sea schlajcht Jlekj, daut wudd sennen, daut es veleicht een accident. Un eena, dee haft sea goodet Jlekj, dee jewant lottery. Waut de aunwoaren es veleicht nu, dan sent 3 bat 6 Moonat, dan komen dee wada trigj, waut wua dee ver däm wieren. Oh. Soo entwäda dee haben nu daut scheen gonen jetzt sea no Hecht, oba daut kjemt boolt wada rauf, waut wua daut wia. Ooda daut schlajcht gonen jetzt sea no rauf, oba daut kjemt wada trigj, waut wua daut wia. Soo, jo. Dän baseline, wan du dän kaust hecha moaken, du woascht emma trigj no komen. Okay, jo. Un veleicht een Dinkj, jo, een Dinkj toom daut no Hecht brinjen, wudd veleicht sennen, lieren dankboa to sennen. Right. Fa mie. Jo. Opp eene Wies dankboa sennen, wua ekj nu aul sie, un dan oba kjikjen, woo kaun ekj, I guess, wiedakomen? Nich maklich woaren. Jo. Oba jo, ekj jleew, waut wurscht du sajen es Dankboakjeit, wan wie daut mol breaking down doonen? I mean, ekj weet, miene Elren säden opp kjlien emma to mie: "Hey, hast aul Dankscheen jesajcht? Saj mol Dankscheen." Soo, wan jie mie kjanen: "Hey, hast Dankscheen jesajcht?" Jo. Soo, waut meent daut werkjlich? Jo, I guess daut es eene goode Froag, wan du daut mol wurscht werkjlich. Woo daut sennen, aunnämen. Kaun daut met humbleness to doonen haben? Jo, daut es, jo, daut du aunnemst dit, waut du nu hast. Waut well ekj sajen? Waut well ekj sajen? Ekj well sajen daut, jo, waut du hast, daut es die jejäft worden, nich? Daut hast du die nich vedeent. Daut es, jo, wan dien Läwen, nich? Du hast daut nich vedeent, daut du kaust läwen. Jo. Daut haft Gott die jejäft. Un du kaust, ne, daut es nich, du kaust daut nich trigjholen, du kaust bloos sajen, ekj näm daut aun, ekj sie dankboa doafäa, nich? Jo. Oba woo wurscht du daut beschriewen? Jo, ekj wudd uk sajen, foaken jleew ekj veleicht, wie haben ons something vedeent. Jo. Veleicht haben wie uk väl jeschauft. Oba dan again, komen wie trigj, von wua komen wie häa, nich? Right. Wie haben, ekj well nich sajen, daut wie utjeläst haben, wie wellen opp dise Welt sennen nu. Right. To dise Tiet. Or even de Famielje, wua du nenjebuaren best, daut Launt, wua du läfst, jo. Exactly. Ekj jleew, uk wan wie kjlanda kjikjen, soo aus nu hab ekj fa dit jeschauft un ekj hab daut. Un ekj jleew, daut es mient, wuarom wudd ekj noch soo lang Dankscheen sajen. Oba wan ekj daut jratre Bilt see, okay, woo sie ekj hia aunjekomen? Right. Soo, daut sent aul dee kjliene links, ooda aul dee kjliene connections, waut mie bat hia jebrocht haben. Un ekj hab foaken daut Menschen, waut daut wiet jebrocht haben em Läwen, dee sajen, gratefulness, ooda Dankboakjeit es een sea grootet Dinkj. Jo. Een positive mindset haben, oba dankboa sennen fa Dinja. Right. Un ekj jleew, daut es een common trait mank soone Menschen, waut daut wiet jebrocht haben, wäajen daut helt dee veleicht uk dolla humble. Jo. In daut circumstances. Jo. Wäajen ekj weet, foaken wan de ego well too groot woaren, dan daut es wua eena rauffelt. Oba wan eena acknowledging daut, hey, dit es, ekj vewieet hia veleicht bloos äwa, waut ekj nu hab, oba daut es nich werkjlich mient. Daut es aula von Gott jejäft. Dan schauft daut jlikj een bät aundasch. Jo. Met de mieeschte Dinja. Ekj saj, jo, een Dinkj waut ekj dan enjeworden von mie selfst. Un ekj jleew, daut haft veleicht waut met Personality to doonen, oba wan sent Dinja gonen sea goot fa mie, dan fang ekj aun to wundren, okay, woo lang woat dit noch lasting, waut daut aula waut rauf kjemt, nich? Daut vondoag hab ekj eenen gooden Dach, meent daut nich morjen woa ekj eenen schlajchten Dach haben. Okay. Soo, dan fang ekj aun, soo, daut, jo, daut es wua Dankboakjeit, ekj jleew, sea wichtich es. Wiels ekj fang aun nu aun to beduaren, waut doa woat komen, enne Städ dankboa sennen fa nu jrods, nich? Like, dit es een feina Dach, dit es, nu hab ekj, ekj kaun daut nu soo fein, un ekj näm daut bloos aun, nich? Jo. Ekj sie jlikj beduat aun, aus ekj daut nu woa velieren. Right. It doesn't matter. Jo. Soo, ekj hab daut nu jrods. Waut doa morjen woat passieren, dan woa ekj daut mau fresch aunnämen, daut daut kjemt. Jo, ekj jleew, daut kaun een Mindset sennen, even. Un dan wudd ekj jlikj, ekj kaun een Habit moaken. Jo. Dankboa sennen. Daut, who sets the tone for the day, nich? Woo wudd ekj en Plautdietsch sajen? Wäa sat de, de Enstalunk ooda de Enstalunk, wan du oppwakst. Right. Ekj jleew, foaken lot wie ons väl to sea foaren met woo wie ons dan goot feelen, ooda sent de Eia aunjebrennt zemorjes, ooda es de Koffe flavor, whatever. Jo. Oba ekj jleew, wie denkjen goanich äwa, woo väl mea, waut aul kaun passieren, om daut ekj hia nu nich sie. Right. Un wan wie dan dankboa sent, hey, ekj kaun wenigstens dän Koffe enjoyen, Right. ooda ekj kaun mie fresch moaken, bät stoakja, whatever. Un veleicht du leewa een kjlien bät äwa lachen, aus du lang äwa grumseenen, dan daut jeft een bätret Mindset fa dän Dach. Jo. Un ekj jleew, eena sat sikj dan uk selfst opp fa entwäda mien Dach woat fein veran, ekj woa soo beschekjen, ooda mien Dach woat schlajcht veran un ekj woa bloos, woo wudd ekj sajen, emma dolla miserabel woaren. Jo. Derch dän Dach. Right. Ekj jleew, du denkjst, wie foaken nich aun, woo väl Control wie werkjlich haben äwa ons Dach veran. Jo. Oba daut es een Dinkj, waut du sajchst, es, daut mott een bät Aunjewanheit woaren. Du kaust die nich nu een Dach entscheiden, okay, nu woa ekj emma dankboa un tofräd sennen. Jo. 'Cause du motst doamet äwen. Krakjt aus een Gym foaren. Daut es een Muscle. Mott emma wada jedonen. Right. Actually, jo, daut es een feina Point. Ekj jleew, wan wie wudden opphieren met daut, dan wudden wie daut wada velieren. Jo. Krakjt aus een Gym foaren. Jo. Jo, un krakjt, jo, un daut jinkj dan, nich? Du kaust die daut aunjewanen complaining. Wäajens, anders, daut jieda Dach daut es, du fangst bloos emma dolla aun to doonen. Jo. Wäajens du, to jammerieren es de emma. Wan du weetst, doa sent dusende Dinja, wua du emma äwa jammerieren kaust. Jo. Oba ekj weet nich, veleicht wudden wie mol sajen, ekj hab hia een poa Froagen fa ons. Ekj guess, bloos een bät, daut de Muscle een bät äwen. Poa Dinja, waut wie veleicht, wan wie nu wudden daut latste Joa met je waut trigjdenkjen. Dinja, waut wie dankboa fa sent. Alright. Ekj weet nich, wäajens ons latste Podcast räd wie noch von Musikj. Soo ekj docht soo, waut es veleicht een Leet dit Joa, waut du dankboa fa best? Oh, wow. Veleicht something, waut du emma wada jehorcht hast, ooda haft die derch eene schwoare Tiet jebrocht? Man, ekj wudd, oh man, ekj wudd mol miene Spotify Playlist eemol derchkjikjen. Ekj wudd een kjlien bät äwalajen äwa dän. Nee, fa mie, daut es nich een sea besondret Leet, daut nich daut de Lyrics väl bedieden, nich? Oba daut heet The Wellerman Song. Okay, jo. Daut es sea upbeat Rhythm met Drums un, ekj weet, daut hab ekj aul soo väl jehorcht. Jo. Daut es met mien Theme Song jeworden fa dit Joa. Jo, ekj weet nich. Ekj sie sea dankboa fa daut. Man, waut? Ekj kaun mol nich äwalajen. Weetst du, ekj denkj, aus nu hia ekj soo väl Musikj, right, derch dän Dach, jo, em Gym. Un soo, jo. Actually, ekj hia soo väl Musikj, daut foaken moak ekj nich mol Musikj aun, bät sied. Jo. No, daut moakt Senn. Oba wie woaren lota trigjkomen, okay, ekj jleew, waut dan waut mott biejefollen sennen. Okay, well, veleicht, dit es veleicht eene leichte Question. Wua wie nu hia aun wonen, waut es een Business ooda een, jo, een local business, wua du grateful fa best, wua du soo denkjst, I'm happy daut daut hia soo existing deit. Jo, dan post du opp. Okay. Jo. Absolutely, ekj haud von noch waut een Burrito von du. Jo. Soo, jo, wan dee doa nich wieren, man, ekj jleew, ekj wudd, un dan wudd 10 Kilo leichta sennen, soo wie nu sent. Jo. How about you? Waut? Jo, doa sent, waut sent, doa uttoläsen. Oh jo. Especially, doa sent, jo, Tacos. Oba ekj wudd sajen, ekj wudd Daut Campo Fire Linie, daut es een Sisters Café and Coffee Shop, or Bakery and Coffee Shop. Du hast een poa Koffe metjebrocht von dee, nich? Jo. Jo. Dee haben fa mie dän basten Oat Milk Latte. Okay. Daut es met Oat Milk jemoakt. Un veleicht, ekj, lange Tiet emma jiedet Mol fa een Podcast, wudd ekj emma doavon een holen, nä? Okay, jo. Un daut es een Dinkj, wua ekj aul de gaunze Wäakj fa freien deed. Oh. Daut wia een kjlienet Dinkj, oba. Alright. Well, looks like wie sent beid soo dankboa fa Food hia aulsoo. Jo. Jo, no, daut es, I mean, daut es een Dinkj, Äten wia, I mean, waut wia de Äten jlikj. Daut es een Dinkj, wua ekj emma dankboa fa sie. Oh jo. Jo. Veleicht noch een Question. Waut es een schlajchtet Dinkj, waut die passieet es, oba en de Lenj doch een goodet Dinkj wort? Man. I mean, Trubbels sent een Deel jewast dit Joa. Oba waut wudd een schlajchtet Dinkj sennen? Man, ekj kaun mie daut äwalajen. Hast du eent? Ekj wudd eent haben, jo. Okay. Soo, dolla, jo, dolla Aunfangs Joa haud ekj een bät Trubbel met miene Jesuntheit. Ekj een bät, de Moag wia leicht onjemaklich, especially derch de Nacht. Un daut haud something to doonen met mien Läwa un mien gallbladder. Un weet nich krakjt waut daut de Trubbel wia, oba en de Lenj waut de Solution wia. Ekj deed emma soo lang fausten un dan bloos een poa Moltieden derch dän Dach äten. Un daut de Solution wia, daut een Deel kjliene Moltieden deed vedeelen. Okay. Un ekj docht nich daut, I mean, ekj leew sea doll opp eemol to äten, oba lang nich. Jo. Oba ekj wort en somehow nu met een Deel kjliene Moltieden daut vedeelen, daut wan daut bäta wia fa mien overall health, nä? Dan äwaät ekj mie nich soo leicht. Un ekj, daut haft mien Relationship met Äten een bät jeendat. Right. Aum Aunfank, daut es mie wia een bät een Stich, nich, daut ekj nu must mien Habits omendren. Jo. Oba in the long run, nu woa ekj en, daut haft toom Gooden jedeent. Yeah, that makes sense. Un dan derch daut, jo. Nu derch daut hab ekj aunjefongen, bloos miene, latste Mol, aus wie onse Bachelor-Moltieden moaken, jo, jo. Dee use de Pancakes, waut ekj emma zemorjes hab, nä? Jo. Derch daut hab ekj aunjefongen, dee jieda Dach to moaken. Okay. Un daut es, jo, daut es waut trigj no Äten, nich? Jo. Daut haft mie dit Joa sea väl Joy jebrocht. Ekj wudd, waut ekj nu haustich denkjen doo, ekj wudd sajen, veleicht dän Stress, waut ekj jehaut hab, met soo väl Startups han opp eemol. Right. Startups, well, Jeschafta. Jo. Aunjefangene Jeschafta. Waut aum Aunfank sent. Ekj jleew, daut haft mie een nieet Level von Resilience jejäft. Woo kjikj ekj aun Dinja aun, waut fa Entscheidungen moak ekj, woo handle ekj Dinja. Bie mie deed daut soo leicht soo, mie lat aules nich scheen gonen. Right. Un soo, ekj jleew, daut haft mie een Sense von Control jejäft, daut ekj kaun mien Klimaat aula kontrollieren. Met, to waut saj ekj jo un to waut saj ekj nä. Right. Un soo daut wia, de Stress wia nich fun. Daut jinkj nich scheen. Oba nu kaun ekj seenen daut, daut Dinkj es, wie sent twee, dree Joa trigj, hieed ekj dit von, ekj jleew, wia Alex Hormozi. Hee säd, doo nich soo väl, ekj jleew, hee haud näajen Businesses aunjefongen toojlikj. Hee säd, doo never nich soo väl aunfangen toojlikj, doo met eent. Un ekj well am goanich jleewen. Mie lat daut soo goot, Real Estate un daut un dit un jant. Un wuarom nich? Oba nu kaun ekj seenen, jieda Startup brukt soo väl Energy. Un soo, du hast bloos soo väl Energy dän Dach. Un ekj jleew, daut haft mie to daut jebrocht, daut ekj een kjlien bät kjlieekja omgo met, woo doo ekj miene Energy spenden, waut es mie werkjlich wichtich. Right. Soo jo, daut wudd een Dinkj sennen, waut toieescht wia nich, daut jinkj nich scheen stressen, oba lota kaun ekj seenen, ah, dit es de Benefit von daut ekj dit eemol derchjegonen sie. Right. Soo. Soo, Hast du, best enjewoaren nu, du hast kunt, du kaust väl mea doonen aus waut du daut ea daut mäajlich, ooda woat en, ooda woo well ekj daut sajen? Daut väl ea aun Dinkj aunfangt, nich? Oba daut jewist haud, woo väl daut opp sikj wudd haben. Oh, jo, okay. Dan en die mind wudd ekj sajen, daut kaun ekj never doonen, right? Best du enjewoaren, du kaust mea doonen aus waut du daut, ooda du woascht en daut Jäajendeel, daut veleicht haud sie nich, kaust du nich soo väl aus du daut. Beides. Wuarom saj ekj dit? Ekj kaun mea doonen aus waut ekj docht, wan ekj, for example, ekj wia en real estate. Dan funk ekj dän Gym aun. Wie wieren beide Startups. Ekj kunn nu nich beide 100 Prozent dreien. Om daut dee werkjlich soo wausen aus dee wudden kjennen. Soo passieet, wan ekj real estate wajchnäm, dan es bloos de Gym doa. Nu kaun ekj aul miene Energy hia aundreien. Un nu kaun ekj mea doonen aus waut ekj docht em Gym. Right. Oba ekj kaun nich soo väl veschiedne Businesses opp eemol, right, dreien aus waut ekj wudd, jo, jedocht haben. Soo jo. Ekj kaun nich soo väl toojlikj doonen, oba doch, wan ekj bloos focus aun em Gym, met niee Projects un waut wie noch aules wellen doonen, dan wudd ekj sajen, ekj kaun mea doonen. Right. Noch een Dinkj waut ekj jelieet hab, es, daut et fuaz. Daut, waut emma daut es, een kjlienet Dinkj, wan du een kjlien bät, wan wie sajen, du schaufst met een nieet Project. Un du veleicht eene Auntwuat ooda waut emma, dan doo daut fuaz. Funk dän fuaz opp, ooda foa fuaz han, moak daut kloa. Daut hab ekj jelieet, du kaust die easy eene Wäakj von Oabeit spoaren met daut. Na, daut jleew ekj. I mean, waut ekj aunwoa von mie, jo. Jo, je lenja ekj daut setten lot, veleicht, I mean, een poa Dinja passieren, nich? Entweder, jo, en mien Mind woat daut emma schwanda, de Task. Ooda de Task, dee fangt, ooda daut, de Project fangt aun soo schmock to loten, daut waut du, wan du mol aunfangst doa to schaufen, kjrichst du daut never, waut du die haudst väajestalt. Ah. Jo. Dus wan du daut fuaz deist, jo, un dan woascht du fuaz aun, woo schwoa daut es, waut daut opp sikj haft, un du kaust diene Expectations fuaz aunstalen, nich? Jo, jo. Foaken Dinja aunfangen es soo schwoa, wan du kjikjst no aundre, waut aul jedonen haben. Jo. Un du sitst soo fein daut em Ran haben. Un nu woascht du aul dee Dinja utfiguren, woo ekj daut kaun doonen, om daut fein em Ran kjrieen. Oba ekj jleew, wichtich es bloos aunfangen. Stal die bloos mol rut un dan, weetst, foaken sajcht de Customer ooda de Client die aul, woo daut, waut däm fält, wan du ieescht aunjefongen hast. Jo. Dan es emma Tiet to shifting. Daut brukt nich perfekt sennen. Right. Du motst die bloos eemol doo, I guess, dän Exposure haben. Un dan woascht du aul aun, ah, de Menschen fält dit un dit, okay, dan mott ekj dit changen, ooda veleicht mott ekj dit fuatnämen, dit doa han doonen, om daut et noch bäta schauft. Jo. Oba jo. Doa nich Angst haben toom Fäla moaken, I guess. Daut, jo. Jo, I guess, de Angst woat emma bliewen, oba eena kaun dee controllen. Jo. Ekj jleew, daut es uk wichtich. Jo. So, I guess, jo, wan wie trigjgonen, wan du een Dinkj aunjefongen hast, jo, un especially wan du een Perfectionist best, woo wichtich daut es, jo, to celebrate, ooda, jo, om sennen dankboa to sennen, wan du waut wua du jekomen best. Jo. Un foaken kjemt eena waut wua, wan eena kaun noch soo en aulawäajen, wua eena haft Fäla jemoakt, all the imperfections, nich? Un dan focust eena bloos aun daut. Dan kaun eena nich mol dankboa sennen fa wua eena, oba wua eena es. Daut wan du selfst kaust een Joa trigj ooda 5 Joa trigj kjikjen, oba wua du nu best. Dan wurscht du sajen, wow, I mean, that's impressive, nich? Oba nu best du doa, du denkjst, oh man, ekj kaun noch soo väl wieda komen, daut es mie noch nich goot, daut es mie noch nich, überhaupt nich goot. Jo. Exactly. Daut es een bät soo aus wan dien Frint veleicht een Hunt haft un du besieekjst am fa 6 Moonat nich. Hunt haft wahrscheinlich jewossen. Dien Frint sitt uk, oba du jo. Jo. Un du best doa nich jewast. Right. Un ekj jleew, met ons selfst es et krakjt soo. Wie sent emma met ons selfst toop. Jo. So, wie seenen nich werkjlich, woo grulich sea wie jewossen haben, wäajen daut passieet soo gradual. Right. Daut, oba wan een aundra Mensch froagt, hey, waut es dit un daut un jant, oh wow. Ekj kaun noch väl bäta seenen, de Difference von wua wia ekj un wua sie ekj nu. Jo. Jo. Trigj no daut Leet, nu es mie biejefollen. Daut es, well, daut wudd aul een Artist sennen, John Newman. Okay. Dän jlikj ekj noch soo. Dän hab ekj ea mol jehorcht dit Joa. Jo. So. Jo, no, I mean, daut, jo, sometimes daut es veleicht een bät, daut es een Denkj, wua ekj emma kaun trigj gonen, nich? Een feine Leet ooda soo. Jo. Jo, feine Artist. Yes, sir. Oba jo. So I guess daut es veleicht noch een Dinkj, jo, sie fa die selfst dankboa, fa wua du best, waut du jedonen hast, jo, diene Fäla. Wäajen Daut es soo leicht, eenem selfst comparing to aundre Menschen. Jo. Väl too leicht. Un ekj jleew, wie denkjen doa nich aun, oba wan wie ontofräd sent met ons selfst, daut es goot. Wäajens wie weeten, wie kjennen wausen. Oba daut es een difference. Aulsoo, ekj wudd sajen, ekj weet nich, waut es een parent to sennen. Oba wan du Kjinja hast, daut du west han, dee sellen bäta woaren, nich? Oba wan du bloos no daut kjikjst, dan fangen de Kjinja, fangen sikj aun soo to feelen, daut dee best nich mea, daut, see sent nich mea daut wieet, nich? Wiels du hast nu aul dän Level jesat fa wua see sellen sennen. Jo. So, du motst, right, daut opp de Duck hoolen. Dankboa sennen fa wua dee sent, oba uk noch wua dee kjennen hankomen. Jo. So, daut fa die selfst uk noch. Ekj jleew, daut es sea wichtich. Daut saul leicht fa een soo wrapped up woaren, soo, daut ekj well wieda, ekj well wieda, ekj well wieda komen. Daut wie celebraten jlikj de kjliene Dinja, waut doa jieda Dach passieren, de kjliene Wins, waut eena haft. Jo. Un oba ekj jleew, daut daut something deit to dien Vestaunt, wan du emma een bät stellhoolen deist un daut jeneeten deist, waut wua du aul jekomen best. Right. Un daut du mea Energie un Moot hast, wieda to komen. Jo. I guess, jo, daut waut du sajchst von de Duck, daut kaun, du kaust de negative han uk dän positive. Dän positive Mindset, ekj well wausen, ooda de negative, ekj mott wausen, wäajen ekj hab soon läach Self-Confidence veleicht. Jo. Kaun sennen. Jo. Wan ekj positive sie, dan weet ekj, ekj kaun daut doonen. Un ekj kaun doa hankomen, opp eene jesunde Wajch. Daut ekj well mie emma jesunt schuwen. Oba wan ekj de negative Mindset hab, ekj sie nich goot jenuach. So, ekj mott mie selfst ooda aundre proven, daut ekj daut kaun doonen. Right. Daut kaun jeftich sennen. Jo. Jo, wiels dan fangst du aun, dan bust du opp disen ideal self, nich? Wan du aules ieescht soo fein kaust, jo, dan sie ekj daut wieet, daut Menschen mie leewen un daut ekj daut, jo, daut ekj daut wieet sie. Right. Oba wan ekj daut nich kaun, nich? Wan ekj ieescht en een Dinkj failing doo, dan fangt daut aun soo, jo, daut es soo jeftich to woaren. Jo. Ekj jleew, daut es uk een bät een Choice, waut wie jieda Dach zemorjes moaken. Right. Un dan nich soo, daut es väl too leicht, emma eenem siene Jefeela loten gonen, ooda eenem siene Impulsivities, woo ekj kaun sajen. Jo. Waut emma eenem biefelt, daut es groot Stoon. Ekj hab een poa Frind, een grooten Kurs aunjefongen. Ekj jleew, daut heet Insane Productivity von Darren Hardy. Okay. Un anyway, hee vetalt doavon, de dree veschiedne Vestaunts, waut wie haben em Kopp. So, un daut es de Robot, daut es de subconscious mind, ooda waut emma von selfst jedonen woat, nich? Du steist opp, du moakst die reed, du denkjst soogoa hia, daut sent aules Aunjewanheiten. Jo. Dan es de Monkey Brain, daut es dee waut, oh, du best een Licht, hey, waut es dit, hey, waut es jant? Aul dee Impulses, waut eena haft, aul dee Emotions, de Highs un de Lows. Un de aundre es de Sage Brain, nant hee daut. Daut es daut waut, daut es daut Poat vom Vestaunt waut, wua du west bäta woaren. Daut es de Poat vom Vestaunt, dee well bäta woaren, jieda Dach. Un soo de Sage Brain un de Monkey Brain fighten actually jäajenaunda wäajen. Monkey Brain es emma aufjelenkt un dee lat sikj met de Jefeela gonen un dee waut emma. Un jo, wie sent nich soo wiet, oba mie daut soo interessaunt. Jo. Daut es woo väl Impact daut haft. Ekj jleew daut wie dreien 95 Prozent von dän Dach opp dän Vestaunt, es met Aunjewanheiten, opp Autopilot. Jo. Wan ons Kjarpa es enjestalt toom äwaläwen. Un nich onbedinjt toom soo wausen. Right. Un waut wia daut? De mieeschte von de äwa 5 Prozent wia opp dän Monkey Brain. Un soo, daut es väl too leicht, I guess daut es väl too leicht aufjelenkt to woaren. Right. Ooda sikj emma wada loten gonen, nich? Jo. Ekj jleew, hia es een Dinkj von bäta woaren. Wan wie sajen, du best nu aul fa 10 Wäakj, hast du constantly best du constantly bäta jeworden. Un nu hast du eene Wäakj, wua daut spieet, jeit aula downhill. Mie spieet sikj foaken soo, daut es de Point von wua eena deciding deit, aus ekj werkjlich well successful woaren, ooda aus et woat raufgonen. Daut du wurscht kjennen sajen, woo feelst du die de eene Wäakj, wua du nich soo fein jedonen hast, no de 10 Wäakj, wua du noch fein jedonen hast? Sitst du, best veleicht es een Challenge aun, okay, waut kaun ekj doonen, om daut daut näakjste Mol nich passieet? Ooda sitst du soo aun, ah, nu sie ekj wada trigj bie wua ekj ver däm wia un ekj kaun nich eenen Wajch wajch. Right. So, daut es een bät soo, daut es een bät soo, daut wia nu een, daut wia een bät een Lottery, waut ekj jewonnen haud, daut ekj nich soo sea goot jedonen haud. Nu sie ekj wada trigj bie wua ekj aunfangen deed, right? Du satst nich dän Standard von dien Läwen. Right. Daut ekj kaun bäta woaren, ooda daut ekj kaun dankboa sennen. Jo. Jo. Jo, no, ekj jleew, daut stemt, soo, daut, jo, wäa du best en de läaje Punkten es väl wichtja aus wäa du best. Oba, no, veleicht nich onbedinjt, oba daut es sea wichtich. Oba jo, dan, ekj jleew, dan lieescht du een Mensch krakjt kjanen, woo dee werkjlich es. Jo. Jo, I mean, jo, daut es, wan aules sea fein jeit, dan kaun ekj uk eene sea feine Persoon sennen. Jo, jo, dan kaun ekj werkjlich aundre beschenkjen un happy sennen un waut emma. Ekj Compliments jäwen. Jo. Jo, du felt mie bie, woo leicht wudd mie daut sennen, wan ekj nu opp eemol wudd krank woaren un ekj wudd nich toom Gym foaren. Nu wudd ekj aul mien Muscle Mass velieren, waut ekj mie oppjebut hab. Woo leicht wudd mie daut no däm sennen, irjent een Complimenting aun, woo wiet hee aul jekomen wia em Gym. Right. Ekj jleew, dan wudd ekj mol een bät schaufen, man. Jo. Jo. So, jo, daut es definitely leichta, wan eena opp dän aundren sien Level es, dan sajen, hey, du hast goot jedonen. Daut remind mie von een, wia daut een Reel, waut ekj jistren sach, von, woo krakjt jinkj dee? Aus see deed een Discussing von waut werkjliche Frind sent. Un dan säd doa eena, hee jleewd, doa wia noch een deepra Level von Friendship. Un daut wia, wan een Frint sikj met dän aundren metfreien, wan hee väl bäta deed aus hee selfst. Ekj jleew, daut es fa ons schwoa. Jo. Doano dankboa sennen. Dus ekj sie dankboa met wua ekj nu sie un ekj proow mien Bastet. Oba ekj saj, jo, na, ekj hab soo väl wieda un veleicht hab ekj mie daut selfst jewenscht, daut ekj mie kunn metfreien. Jo. Ekj jleew, daut es een Challenge. Fa mie, ekj weet, fa mie wudd et sennen. No, fa mie krakjt soo. No, wan du daut ieescht kaust loosloten un jan daut toostieren, ooda dän daut jan. Jo, jo. Daut feelt sikj goot. Wan du werkjlich kaust loosloten. Wan soo lang, jo, soo lang du een kjlien bät aufgaunst es, daut es een bät een onjemaklichet Jefeel. Un dan well emma de kjliene Stemm em Kopp trigj gonen, hey, du best selfst nich goot jenuach. Un dan es de Dankboakjeit wada een Fensta buten. Right. Jo. Oba jo, ekj jleew, daut es bloos jieda Dach proowen. Waut säd miene Mama mol? Dee säd mol, wan du oppwakst, dan saj dree feine Dinja äwa die, ooda saj dree Dinja, wua du fein aun best, ooda waut emma. Bloos, ekj jleew, krakjt de Dankboakjeit, daut, wan emma du ieescht goot oppjewakt best, dan fang daut positiv aun met een dankboaren Mindset. Un dan, daut aules schauft. Jo, no, ekj jleew, daut es fa aules, waut et fält, nich? Daut es dän kjlienen Habit. Entwäda daut ooda du motst eemol dolschriewen, dree Dinja, waut du dankboa fa best, ooda. Ooda ver een Spieejel gonen. Jo, ver een Spieejel gonen. Jo. Jo, daut. Un selfst enne Uagen ankjikjen. Jo. Daut es nich jieda Dach leicht. Jo. Jo. Ah, weetst waut? Noch een Dinkj, wua ekj dankboa fa sie, es daut wie haben nu äwa 1000 Subscribers opp ons YouTube Channel. Jo. So, daut, ekj haud aul lang nu jelieet. So, jo. Jo, daut, I mean, jo, feelt sikj goot. Jo. Un et freit mie uk, daut Menschen toohorchen. Un ekj jleew, daut es bloos Consistency, waut wie brucken, toom wiedakomen. Un de kjliene Wins celebraten, daut es uk wichtich. Jo. Oba jo, nu well ekj daut proowen morjen, wan ekj oppwak, dan. Instead of grabblen met. Weetst waut, ekj well hia soo honest sennen. Wan ekj morjen, morjen es Sindach, wan ekj morjen oppwak, Instead of daut ekj grabbel, ah, ekj mott noch dit äwen, jant äwen, bie de Kjoakj. Soo ekj kaun nich, kunn eene Stund lenja schlopen. Dan wudd ekj leewa dankboa sennen, daut ekj de Talents haud, om daut doonen. Jo. Soo ekj wudd proowen no to denkjen. Jo. No, I mean, jo, krakjt soo. Jo. Especially wan wie räden von dän Podcast, es jiedet Mol, wan ekj dän ieescht mol toopstal, dan jeit mie aun, soo, ekj wensch, ekj kunn daut skippen, nich? Oba ekj denkj, jo, ekj denkj doa nich aun, daut es, see sajcht, daut es veleicht eene Gow, daut ekj daut kaun, ooda daut es een blessing. Jo. Daut es, jieda goodet Dinkj mott een bät, haft een kjlien bät Weedoag met sikj. Jo. Un jieda soaret Dinkj haft een Deel Weedoag met sikj. That's right. Oba jo, no, ekj, jo, hopentlich hab, I mean, ekj mott doa noch jieda Dach met äwen un veleicht kaun ekj aundre inspiring daut uk doonen. Jo. Thanks. Wie wudden woll kjeenen Podcast doonen aun aule Dinja, waut wie ontofräd met sent. Uff. Oba daut halpt kjeenem. No, daut halpt kjeenem. Soo hab wie aula selfst jenuach. Jo. Yes, sir. Soo, dan hab wie eene fresche Challenge fa de näakjste Wäakj. That's right. Soo dan, jo. Hat aula eene goode Wäakj un räd wie lota. Yes, sir.